Jyst sbiwch o'ch cwmpas, lle gewch chi fwy prydferth yn y byd. When I go out into Snowdonia, the beauty of the place, that does it for me. I think Snowdonia is unique with its vast landscapes, its culture and history. I think we're very, very lucky to be here. I mi, beth sy'n hynod ac yn arbennig am Eryri ydy'r tirlun a'r tirwedd eithriadol sydd o'n cwmpas ni. Mae Cynllun Eryri yn ofnadwy o bwysig. Mae o'n gosod allan sut da ni fel Parc Cenedlaethol a'n partneriaid ni yn mynd i edrych ar ôl yr ardal wych yma i'r dyfodol. Da ni hefyd yn gosod allan syniadau ar y fforwm ymlaen, ond da ni eisiau clywed gyn pobl rwan ynglyn â be maen nhw'n gweld ydy'r prif materion a cyfleoedd. I think there's a huge job of making sure that people can actually be involved in looking after the place, because it's only by being involved in looking after it that you understand the challenges that we all face. Mae yna sialens o newid hinsawdd, glawiad mwy, mae sialens gwleidyddol a economaidd oherwydd Brexit a pryderon mawr efo sydd mae dyfodol rheolaeth tir yn digwydd, a mae yna sialens hefyd i'n iaith a'n diwylliant ni mewn lle mor arbennig â hyn. Pob peth sy'n negyddol allan o Brexit mae'n gallu bod yn bositif hefyd tuag at gweithio i bolisïau cywir i'r pobl cwyr eistedd lawr a'i gwneud nhw weithio. Mae yna ddyfodol llefyrchus yma i'r parc. Fel ymeithwyr, gan ni laswelltir yma yma, tir mynydd ag ati, a da ni'n ddibynnol ar gallu gweithio llaw yn llaw efo'r Parc Cenedlaethol, efo gwaith cyfalaf ag ati lle da ni'n plannu grychoedd a creu habitat newydd ag ati. Sut fedrwn ni edrych ar ôl yr amgylchedd yn well, a sut fedrwn ni edrych ar ôl y pobl sy'n byw ac yn gweithio yn y Parc Cenedlaethol. Mae yna gwaith i bob oedran, plant coleg, rhywun sy'n jyst eisiau gweithio rhan amser, mae yna rhywbeth i pawb yma. Each year we have almost 600,000 people using our footpaths on Snowdon. This brings huge pressures on local communities around the mountain, as well as the pressure put on these paths in terms of erosion. Mae parc wedi cael ei nodi ers bron iawn 3/4 canrif wan lle, ac mae o le arbennig iawn. Mae wedi cael ei dynodi mwyn edrych ar ôl y tirwedd a'r cadwraeth, ond hefyd i annog pobl i ddod i'r ardal ac i fwynhau'r ardal. There will be ongoing challenges to try and reconcile the demand with how the area can resource that demand and how it chooses to spread those resources so those people visit Eryri and have a really positive experience and come back to different places and do different things and kind of spread their impact across the national park. Dwi'n bendant yn credu yn greu bod yna gyfleon ar gyfer creu cymunedau cynaladwy trwy prosiectau fel Awyr Dywyll Eryri, yr Ysgwrn a prosiectau i gael dynodiad safle treftadaeth y byd i ddiwydiant a tirlun llechi Gogledd-orllewin Cymru. Da ni mor lwcus oherwydd da ni'n byw mewn ardal fel hyn a da ni'n gallu dŵad a arian i mewn i cymuned lleol ag i'r parc. Mae'r iaith, mae'r diwylliant, mae'r treftadaeth i gyd yn gyfleon economaidd anhygoel ar gyfer Parc Cenedlaethol Eryri. Da ni'n lwcus iawn o gael bod yn byw ac yn amaethu yma. Part of what I get from being in Snowdonia is knowing that it's protected, knowing that there's that vision in the long term to make sure that it stays special.